Swastiastu. Halo, alit-alit sareng sami, sapunapi gatrané, kénkén kabaré? Becik-becik sami nggih. Nggih, sehat-sehat sami, semuanya dalam keadaan baik dan sehat bersama keluarga. Nggih. Inggih, alit-alit sareng sami. Nah, kacunduk malih sareng Mister Gedé. Nah, ini Mister Gedé ya. Mangkin sedurunge nglantur. Nah, sedurung nglantur pelajaran bahasa Bali dinané mangkin, ngiring doa dumun manut agama lan kepercayaan soang-soang. Nggih, doa ngawit. Nggih, puput. Inggih, alit-alit sareng sami. Nah, élingang nggih materi sané sampun Mister icén minggu lalu, minggu sané sampun lintang. Inggih punika kruna kriya lan kruna napi? Kruna kriya lan kruna aran. Nggih. Nah, sadurunge nglanturang, nggih, mangkin Mister jagi mataken. Nggih. Silih sinunggil, ya, silih sinunggil itu hanya salah satu, nggih. Silih sinunggil program sekolah SD Bali Public School, nggih. Inggih punika 5S. Nah, alit-alit uning niki 5S. Napi kepanjangan 5S? Uning? 5S kepanjangannya napi? Senyum, salam, sapa, sopan, santun. Nggih, patut pisan. Tepuk tangan dulu. Nah, malih pisan niki, Mister mataken. Napi kepanjangan 5S? Inggih, patut pisan. Senyum, salam, sapa, sopan, santun. Nah, mangkin lanturang Mister mataken materi sané sampun lintang minggu sané dumun. Nggih. Inggih, kruna kriya lan kruna aran. Nah, mangkin Mister taken. Kruna malajah. Nah, malajah. Belajar, nggih. Ngranjing kruna kriya napi kruna aran? Napi? Inggih, patut pisan. Kruna kriya. Nggih. Mangkin lanturang. Kruna nulis. Nah, muridé nulis ring buku catatan. Nah. Kruna nulis ngranjing kruna kriya napi kruna aran? Napi? Inggih, patut pisan, kruna kriya. Nggih, nulis ngranjing kruna kriya. Mangkin kruna negak. Nggih, kruna kriya napi kruna aran? Napi? Inggih, patut pisan. Kruna kriya. Lantur malih. Nah, taken nomor 4. Kruna méja. Nah, uning méja, méja, nggih. Basa Baliné méja. Nggih. Ngranjing kruna kriya napi kruna aran? Méja. Kata kerja apa kata benda? Inggih, patut pisan. Kruna aran. Kruna aran itu kata benda. Nggih. Malih pisan. Kruna tas. Tas. Nah, tas. Ngranjing kruna aran napi kruna kriya? Inggih, patut pisan. Kruna aran. Nggih. Nah, mangkin Mister Gedé lanturang materi, nggih, tata cara nyurat nganggén huruf kapital. Nggih, huruf kapital. Nggih, sapunapi tata carané alit-alité, di pradé alit-alité nulis utawi nyurat, mangda alit-alité ten iwang. Nggih, manut éjaan basa Bali Latin. Nggih. Nah, ring basa Indonesia nika wénten EYD, ejaan yang disempurnakan. Nah, dadosné alit-alité ten sembarangan nulis. Nggih, sampun alit-alit? Nah, mangkin indayang cingakin conto lengkara puniki. Nggih, cingakin niki dumun. Lengkara kapertama, tegarang jemak bukuné. Nah, tegarang. Nah, aksara ring arep, nah, huruf yang di depannya itu harus menggunakan huruf kapital. Nggih, duaning puniki lengkara. Nggih, pertama, huruf pertama itu pasti dan harus menggunakan huruf kapital. Ya, apa, pertama dalam kalimat itu harus menggunakan huruf kapital. Nggih. Memulai kalimat itu harus menggunakan huruf kapital. Nggih. Nah, mangkin lengkara kaping kalih. Wastan titiang I Gedé Arcana. Nah, nggih. I punika patut nganggén huruf kapital, duaning nika kata sandang, nggih. Gedé karena nama, G-nya nika nganggén huruf kapital. Arcana, A-né punika nganggén huruf kapital. Duaning niki wastan, nggih. Wasta nama orang nika patut soang-soang krunane nganggén huruf kapital. Nggih. Setiap kata dalam nama itu, ya, setiap kata, nah, depannya itu wajib menggunakan huruf kapital. Nggih, huruf kapital. Sampun, alit-alit? Mangkin lanturang. Lengkara kaping tiga, nggih. Nggih, ten soal, nggih, lengkara contoh. Mangkin dina Buda. Mangkin aksara pertama, duaning ngawitin lengkara, nganggén huruf kapital. M-nya itu menggunakan huruf kapital. Dina Buda, B. Nah, aksara B ring kruna Buda patut nganggén huruf kapital. Duaning nika wastan dina, nama hari, nama bulan, nika patut nganggén huruf kapital. Sampun alit-alit sareng sami? Ngerti? Ngerti nggih? Kalau ngawitin lengkara, aksara ring arep patut nganggén huruf kapital. Kalau memulai, apa namanya, kalimat harus menggunakan huruf kapital. Terus nama orang, ya, setiap kata dari nama orang itu harus menggunakan huruf kapital. Terus nama hari, nama tempat, nama bulan, nika patut nganggén huruf kapital. Nggih. Nah, mangkin Mister icén contone. Nah, mangkin lengkara sesuratan niki sané ten patut. Nah, mangkin alit-alité patut, napi wastane, karyanin sané patut sapunapi patutne. Nggih. Nah, cingakin lengkara puniki. Madé Adi majalan masuk. Nah, sané patut. Inggih, Madé Adi majalan masuk. Madé menika huruf kapital, Adi A-nya huruf kapital, majalan masuk tetap huruf kecil. Nggih. Nah, nomor 2. Sabilang dina Redité muridé libur. Sané patut napi? Inggih, Redité, re nika patut nganggén huruf kapital. Nggih. Nggih, lanturang. Ping tiga, Komang Raka mara teka uli Jakarta. Nggih, Komang Raka, K-nya nganggén huruf kapital, Raka re-né nganggén huruf kapital, mara teka uli Jakarta. Nah, Jakarta nika duaning wastan genah, wastan apa, nama tempat. Nah, nika patut alit-alité, J nika nganggén huruf kapital. Benar alit-alit? Inggih. Sampun ngresep nggih? Wénten pitakén? Nah, pasti alit-alité sampun ngresep sami. Nggih, yén wénten mangkin, yén wénten pitakén, mangkin Mister Gedé lanturang indik sesonggan. Nggih. Nah, alit-alité, sesonggan niki wantah silih sinunggil conto paribasa Bali. Nggih, paribasa Bali nika peribahasa nggih. Nika akéh contoné, wénten sesanggakan, wénten peparikan, nggih. Oh, napi wénten cicing pedeng, nggih. Nah, niki mangkin sesonggan. Nggih. Sesonggan punika wantah marupa pralambang. Nggih, pralambang kahanan utawi parisolah jadma sané kasaihang ring kahanan barang utawi buron. Jadi, sifat-sifat manusia atau perilaku manusia itu diibaratkan pralambang, ya, kahanan utawi parisolah jadma sané kasaihang ring kahanan barang utawi buron. Nggih, jadi perilaku manusia itu diibaratkan dengan benda, keadaan benda. Nggih, ambil alit-alité ngresep, nah, utawi Selesai resep, mengerti, paham. Nah, mangkin cingakin contoh. Abias pasih. Nah, yén nénten nak ngraos abias pasih. Nah, lengkarané sekali lagi, anaké ento kesugihané abias pasih. Nah, napi abias pasih niki suksmané? Nah, abias pasih artiné utawi suksmané nénten keni utawi nénten sida antuk ngilangin katahipun biasa ring pasih. Nggih, artiné yén wénten lengkara anaké ento kesugihané abias pasih, artinya kekayaannya itu banyak sekali sampai tidak terhitung gitu artinya. Ngerti alit-alit? Inggih. Nah, mangkin wénten malih contoh. Taluh apit batu. Nah, idup titiangé sakadi taluh apit batu. Wénten nika, wénten lengkara sakadi punika. Napi artiné taluh apit batu? Nah, suksmané kaucapang ring anaké magenah ring genahé sané sukil utawi kéweh. Nah, itu, apa, dilambangkan dengan orang yang keadaannya susah. Nggih, serba salah ya. Mau ke sini juga salah, ke sana juga salah. Nika nggih, bingung dadosné nggih, nika taluh apit batu. Inggih, alit-alit kelas 6 sareng sami, risampune alit-alité mlajahin tata cara nyurat nganggén huruf kapital lan sesogan. Nah, mangkin alit-alité durus karyanin soal-soal ring buku pengayaan tema 1. Nggih, tema 1, halaman 3 kantos 10. Nggih, taler élingang nggih, alit-alité cawis latihan soal-soal lan catet materi ring buku catetan alit-alité. Nggih, catet materi mangda wénten alit-alité plajahin. Rikala alit-alité engsap, rikala alit-alité lali, buka-buka malih catetan. Taler piarsayang malih vidéoné nggih, lihat atau simak kembali videonya. Nggih, nggih, catet materi ring link sané Mister icén sané marupa PDF. Sampun alit-alit? Mangkin pepelajahan basa Bali puniki, nggih, Mister untatin antuk Parama Santi. Nggih. Mister untatin antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Dadah.